Voy a contarles el chiste más gracioso de todos los tiempos. Para encontrarlo, se enviaron 40.000 chistes y votaron 350.000 personas de 70 países diferentes. El ganador por amplio margen fue el siguiente. Lo leeré textualmente para no destrozarlo. Dos cazadores están en el bosque cuando uno de ellos se desploma. No parece respirar y tiene los ojos vidriosos. El otro tipo saca su teléfono y llama a los servicios de emergencia. Y dice: mi amigo está muerto, ¿qué puedo hacer? El operador dice: cálmese, lo ayudaré. Primero asegurémonos de que esté muerto. Hay un silencio. Luego se escucha un disparo. De nuevo al teléfono el tipo dice: muy bien, ¿y ahora qué? ¿Te reíste?